Ada cara. Apa kenang iya? Nomor dia. Nomor nyak sugih aing masih. Eh, ah, magending lah, magending. Ada magending. Apa mulai lagu ni? Di Arsa, Mémé. Mémé. Ale dia main mulu. Lén, lén, lén. Nah, itu dia. Sedada kembang. Bagus. Sedada kebayang-bayang. Oh. Sedada kebayang. Udah, béh bungut dia benang. Gending ya? Kebayang-bayang. Kebayang-bayang. Bayang. Sedada kebayang-bayang. Nah, tuh ané mau ke Borobudur tuh. Wah, tuh, apa? Tuh nih, zaman jani musim itu. Borobudur layang-layang. Oh, layang-layang, layang kebayang-bayang. Tuh, siapa ini? Nih, siapa ini? Coba. Apa sih? Ayo, wah. Harus nebak dong. Tuh. Nih, dia lo. Buah di atas batu. Buah di atas batu. Buah di atas batu ya? Oh. Coba. Dadong-dadong nih. Jelema deh. Buah nih buah. Dadong kan jelema. Ané makan di tengah tuh. Dong dong. Eh. Udah dong dah. Eh, apa satu nih? Nomor ya. Ay, cenu cerita. Tadi betul. Apa coba yo? Nawang beli apa ada nih? Salsa. Wih, salsa. Salah. Salah. Beh. Jangan. Aing. Ah, sih. Nah. Beh. Dong tuh menggawan. Ini panak-panak bang. Cucunya beli ya. Ah, dah. Nah, cewek ini, cewek ini. Durian ya? Nonton nomor. Udah sih. Durian. Kode nih. Kode nih sayangnya. Bisa deh. Ini mau batu masih buah salah. Kan batu di tengah. Iya. Ayo masuk akal pasti. Coba catat malu kumpulan malu. Nah, catat lah. Salah. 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 Ampet 2000 deh ngaran. Ngampet 2000. Banding ada pang sampi gitu. Apa satu ang nih? Nomor. Ih, cenu cerik ya, apa mam sih yo? Ini apa nih? Dong tambu. Wah, ketimun dong tambu. Beh. Udah aja kerja. Angkomo. Nah. Ujang aduh, ini syair be. Ini aduh, aduh. Aduh, liu batu. Nah. Ampet, ampet, timun, ampet. Aja kali, Ki. Balik lagi ya. Aja lagi bisa nih. Waduh. Isi masih. Kejang kodok yang ini. Jadi, jadi. Lagi itu. Lagi, Bos. Lagi. Antara tiur nih. Ini. Antara tiur nih. Di paman kode masih bisanya. Tuh apa tuh kode? Ini pimam kadang, kadang. Itu kadang apa? Ané manis-manis. Barak ada kuning deh. Gedang, gadang. Jangan. Mau dinyampe dia. Itu bisa ya. Apa iya batu nih betina nah? Nah, di atas buah batu. Nah, catet malu ya. Bing ada ada. Wih. Ampun nang 1000. Nah, rumus yang malu nah. Lagi. Ketimu. Salah. Gabungan coba ya. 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 Tulis ya, Bun. Eh. Deh, deh. Ini, ini, ini. Apa sih, Pis? Bang Kodok ini dia. Cekcok. Baik, ada buah cekcok. Ngipi itu kan. Kodok jadi Oh, gabungan, nah, gabungan. Cek, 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 nah. Coba cek, cek, nah. Cekcok. Ada onok pecekcok ya. Melenceng bisa nomor jadi apa, oh, tahu. Coba gabungan gini. Nah, gabungan. Salah. Apa ya? Timun, timun. Ketimun. Lagi. Lagi. Aja apa? Gedang. Gedang. Cekcok masih. Manis di atas batu. Campuran rujak tadi ya. Ke rujak ya buah manis. Saja dia. Di atas penyatoka. Rujak dia. Itu nama rujak, coba rumusang enak. Bisa nyak, iya. Jlebungan cekcek, rujak jlebungan cekcek. Rujak rasa cekcek, kénten. Jlebungan cekcek rujak, rujak tuh. Coba. Nah, coba. 0854213603. Nomor janda penting jembat. Eh, janda siapa nomor itu? Peh. Ya, kirim, kirim. Ah, ya, ya, ya. Ayo rujak, ayo rujak. Rujak. Bani ngalih nih ya. Bani. Ada pang sampi bani nih. Pus, sampi aja. Wén apa ada nih? Roh. Honda Beat iban rujak, sama segar rujak ngalih. Rujak. Sugih Perjanian ya. Iba coba nih ngadep, ngadep Honda. Hotel mani. Ngadep Honda. Gila lah. Alih. Persatu alih nah. Persatu mula. Rujak persatu mula. Lah, lah, lah. Lah, lah. Ngadep sampi mula ya? Jani. Oh. Nah, cong. Dia cuma alih lu. Pi, oke. Gas. Lah, ngadep sampi. Ngadep Beat. Ngukup jani ngukup. Ngadep jani ba sampi, mau alih nomor. Ngukup mani peliang hotel. Kangguang iba nah. Di Bandem iba nongos. Ngadep Honda jani. Jani cang ngadep iba Honda. Ngukup jani iba ngalih 41 jam lina Honda Supra iba. Ngadep Honda Supra lina. Ngadep Honda, ngadep. Bisa nih kan ngukup, mana ngukup deh, Bang, malah. Mau itu kok. Iya. Ini kan, ini nomor. Honda, Honda. Oh, ini. Honda. Si Badi ngadep sampi, Bang, oleh nomor. Oh, iya, ngadep sampi. 5 juta, kok. 6 juta kali nomor. Gimana itu? Ini lah, bukan, jangan berpuyung, ngerti. Mati dia. Maunya beli nomor. Iya, ada Honda dia. Ada nomor. Si kurun. Honda jam setengah. Ada nomor di 6.400.000. Ceh. Ini bisa. Kamu beli bensin. Cuma apa macet apa? Jajan. Kita bilang ampet. Apa jadi ngukup? Cager sugih. Cager sugih. Ngukup nih ya. Harapan dia ngukup, ngukup, ngukup. Wadah. Waduh. Ngukup nih ya. Pernah jadi munyi deh. Duh, pokoknya mati yang ini panggil munyi. Oh, harus ngukup ya. Ngukup bicara apa ngukup? Ngukup harus. Padi bangkuk. Padi bangkuk. Papa. Deh, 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 deh. Ngukup deh. Halo, halo. Apa? Ini ngukup. Bapak nih, Pak. Apa ini, apa? Apa nih? Rujak. Ya, rujak deh. Ngukup. Ngukup. Yes. Iya, sugih ya nih, 41, 41. Hai, 73. Mati. Coba yang Kiki beli yang nomor ini. Pada dia. Waduh, mau kena, aduh. Nah, udah, aku udah. Honda. Ih, samping ngadep. Honda nih, Bang, Kiki nanya dia habis. Ya. Samping dia habis. Keren yang keren ini ya. Aduh. Aduh.